Ngojek mu yo. Ni, oh. Ah, yo, ah. Oh, leu linjang dah. Jago dari tinggal layang sampai ka Malang. Ada, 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 ada. Bara, bara. Tigo urang, sampai matai. Oi, alah, oi. Tangga oi yang mah. Honda kan bisa tu, Honda. Leh, alam yang mah. Kenal kau? Demam. Demam. Mungkin iyo, mungkin iyo. Ayo, awa. Am bali iyo lah. Awa. Dah siap bali ni. Kau dah, ya? Kau? Rayo. Cik tanya leh ang tu. Iyo. Borong lah, lah, lah. Ko dia. Ago nak bayo rumah. Iko, iko tu, iko bali motor nyo. Itu yang. Ya. Ojek dah. Ojek dah. Ya dah. Hop, ada ojek mah. Ningki, aku ningki salah. Lewat baduo Honda. Honda yo, tak ada nama adik mah. Ojek baduo lah. Ojek baduo lah, Honda. Macam tigo, bo. Cakap dah, mana, tak mana, Ojek, ojek. Lah. Wah, dah, dah. Oi, ongkos saya ngicik baduo. Ngicik berapa lagi? Jangan, aku. Main, main, guys, bang. Kita kasih lah dah. Saya rumah. Buang mah. Tusuk. Mah, buang mah, tusuk mah tu. Dia dikek pangelok ni, Siti Nurbaya tu dah. Itu ang mah dah tu, Siti Nurbaya. Jembatannyo mirip jembatan Siti Nurbaya tu dah. Kita di mana dia dah, Bang? Baru balik lu. Anak pewak, pewak tadi. Ang baik lo. Gadang dah pewak tadi dah. Iko awak piang barat, jauh ongkos ojek dari situ, ke mana? Awak, awak nak aden dulu tukang palak rumah dah, alih lah. Yo. Tukang sate dan palak dah. Itu dah, awak nak PRT dan palak eh dah. Ndak PRT lah. Amai, amai. Iko dah, yo, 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 abai dah. Lah, siap. Dia ninja rumah dia lah. Ah, dah. Eh, dah. Dah. Elok lah dah. Barapo apo ni? Pasal ni? 50 lah. 50? Iya, dong. Tu cik duo. Cik duo lah. Ni, ni, ni. 25. Ado ni, entah satu kan, tahu dah. Ha. Sewa, sewa. 50, boleh ninja. Ape, ape lain dah. Tadi iko lah, ambil punya kau. Ojek, ojek juo. Oh, bentar, Bang. Ah, tu dia dulu dah. Bentar, Bang. Jalan nyepo dah. Yo, bini. Dia dah ambil, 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 dah ambil, dah. Bini kan doang. Bisa masak kape. Apa jago doh dia? Oh, lang gua. Alun jo nampak dari tadi. Oi, salah foto ah. Elem, elem, gaul. Mana? Badar kuat. Badar, badar kuat. Lah. Kemon bae dia. Sampai tujuan dengan selamat. Bara ongkos kini ko, Tek? 2000. Ni bara ongkos dah lah. Tek di ma, Dai? Ang kecil urang jauah dek urang siko dek mah. Itu 2000. Minyak, etek. 2000 etek. Tambah lah, Tek. Ya Allah. Ye, banyak tu ni, 2000. Yalah, helm ni. Awalnyo, lek kami duo taruih. Duo siang. Ka mano ko? Ang baliak jo dari tadi lah. Tu lah lameh dari ang. Ang peti ang. Ang baliak. Hah? Satuih siang ni, lindu lah. Lindu mah. Apo benda ya? Padang. Ang lindu je lah, dah. Ya, dang. Ado beko bawa berkah, dang. Beko yang ado. Wah, dapek 50 lah, mah. Oh, dapek dua. Ah, oh, cari. Tugas akuntansi. Deh, akuntansi. Oh. Itulah baa lai. Itu nan payah tu, nan dosen ni lah sandek, ih. Bisa lah utak karitiang deh. Ojek dah. Oi, ojek, oi, ojek, oi. Sini ya. Bang. Mudah, mudah. Mudah bilang, ah. Mudah, nah, dah. Bilang, aku bilang. Oh, iko kere lah. Gijim. Respect, respect. Respect. Udah, Dik. Cak lem, lem, lem. Cak lem, ah. Tungau. Eh, awak yo udah pakai helm tu salah. Gagah untuak, eh. Awak samo udah yang sarawa cabiak tu salah. Tidak. Oh, tidak ada cewek dah itu. Berkah dah itu. 200, 200. Mana yo? Ya. Matu. 2000, Mak. Eh, apa? Jauh dah ni. Eh, yo, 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 ah. Eh, zero, eh, lai. Ah, sampai tujuan dengan selamat, memang. Hah? 20.000. Eh, tangkuik, sorry, sorry, sorry. Oi. 20.000. Turun lah, Kak. Bara dah? 20.000. Biasonyo ka siko 4000 nyo dah. Ah, aku minyak Honda, Honda, ah, mati kan? Minyak Honda. Eh, angkot lah, Kak. Lalu dah, kok punyo 4000 dah, kok. Eh, maksudnya, Kak. Itu labiahnyo. 20.000 leh. 4000 dah, 4000 biaso ka sikonyo. Eh, mana itu? BBB lah, nak. Hai. Kuni. Kuni. Hanya kini kau BBB ah. Terserah udah lah. Nah, bero mini udah, itu bero mini udah ka jawab kok. Dah, itu suruh-suruh ah. Ndak ada berapa. Alah. Beko, BBM mana malam ya, dah? Wuh, ado BBB dah. Hehe. Oh, hoi. Ado dah cewek dah, dapek BBB. Dapek sewa cewek. Rambuik den lai bidang mah, nio ja den tu. Nio beko dia, kalau macam tu. Ado dapek BBB. Ado dapek BBB. Dapek dotoi. Dapek dotoi. Orang pai dah. Dapek dotoi. 1.000. Dapek dotoi. Hah? Dapek dotoi. Ado stek dah, 1.000 dapek BBB. Baduo lah tu. Dapek dotoi. Dapek dotoi. Diak, diak, diak. Woi, aduh, preman. Woi, woi. Ang tu lah, pakai jaket merah. Mak gua. Takuik ang, samo areh tu, guys. Pinjam. capek dah. Halo. Capek dah. Capek. Wah. Habih nyo Honda dah. Apo? Habih minyak ya. Mandeh, urang takaja ka pai ya, habih lu minyak Honda. Borong, borong, borong. Awak borong, borong. Awak main. Borong. Wah, suruah dorong tu mah. Ko adang ko se mah dah. Nak habih lah. Ko lu kadang nak habih, nak bayia dak lah. Wah, suruah dorong eh. Dah ka ma? Lakang tu ah. Mau dah. Sikonyo, ah, oke ah. Duit tadi lah. Ko se mah dah. Ndak tantu aja nak. Ya udah. Preman. Jadi minyak Honda habih dah, awak litak lah dorong ah. Mungkin lah, tinggang lah awak sek dah. Ado doh, pai, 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 lai. Aduh, dah, pai lah, dah lah. Pai ni lah. Kami Honda habih awak nak pai dulu dah, pai ni lai. Apo ya? Saba, kawan. Saba, kawan. Mati je lah. Yang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maaf, Ustaz, ko. Salam, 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 ya, Mak. Salam, Dek. Ustaz, wak, yo, ko, mah. Ang kaja di siang. Jek, Ustaz. Kaja di siang. Ada, Ustaz. Surau cok cabut, mah. Kalau orang, orang kayak tu, yo. Undang kekek. Indak. Bener. Maliang, lu. Jalan, eh. Dari tadi udah dapek bantu ang tu. Dari tadi ni, Ustaz, lameh. Iyo, lameh, lameh, lameh. Yo, mangecek lah pandai doh. Dari musim layang, sampai di tukang palak. Bisu tu mah. Bisu tu mah. Main ni. Ni baru masuk dah. Ang bisu ko ang indak na ka sumbayang ang. Sarawa tu ang rancak. Eleh dah. Sawah cabik-cabik. Cabik-cabik lah. Sawah panjang di rumah. Pakai kain saruang. Mano pakai? Sumbayang, pakai kain saruang, Ustaz. Mano kain saruang? Dari Uncu. Rumah kiciang. Eh, sumbayang deh. Baiklah. Sumbayang Jumat. Jumat kiciang. Kalau tenang ko, guys. Pamerang Ustaz dari mah. Pek dibantu ang mah. Rambuik ang ko. Gaul. Lah, musik model soboy. Gaul, eh. Tren, man, tren. Kecil taponggok rambuik ang mah. Gaul rumah. Gaul, gaul, eh, gaul. Itu Ustaz lari, eh, nak surau deh ko mah. Yo, Ustaz pamerang mano? Eleh dah. Yo, yo, Ustaz. Maaf, Ustaz. Maaf, Ustaz. Baniek lah ang dari kini lai. Eleh. Deman dah. Ah, maaf, Ustaz, ah. Ah, yo. Makasih, Ustaz. Yo. Sudah tamam, yo. Jadi, harus pakai sarawa panjang, Ustaz. Yo, harus. Suruah pakai sarawa. Ngambil jadi urang lai. Mau bangkit tu lah, nah. Ah. Mantan Ustaz kateh tu banyak. Mahal kok. Kateh ke rumah. Ah, dari mana? Lah. Ah, lah. Banyak. Enggak. Mau, Ustaz? Okey tu, ah, macam sama, benda aku je lemah, lah. Oh, indak, eh, dok. Kalau tu orang kaya mau lambek, kan? Ah, lambek-lambek, eh. Sanak, ke video kami yang keenam. Jangan lupa, sanak, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Itu episode kami yang ketujuh di Production. Oh.